Вӗрентекенсемпе шкул ачисем тӑрӑшнипе Чӑваш Енри астӑвӑм кӗнеки палӑрмаллах пуянланӗ. Кун тӗллевпе ҫулталӑк пуҫланнӑранпах Шупашкарти пилӗк шкул вӑй хурать. Сӑваплӑ ӗҫ пирки Алексей Енейкин каласа кӑтартать. Тӑван ҫӗршывӑн Аслӑ вӑрҫинче пуҫ хунӑ салтаксене асӑнса Чӑваш Енре 1989 ҫултах астӑвӑм кӗнекине хатӗрлеме пуҫланӑ. Унӑн пӗрремӗш пайне 2000-мӗш ҫулччен пухнӑ. Вӑл ултӑ томран тӑрать. Кӗнекен иккӗмӗш пайне 2007-мӗш ҫул тӗлне хатӗрлесе ҫитернӗ. Вӑл вара пилӗк томпа тухнӑ. Вӗсенче вӑрҫӑра пуҫ хунисемпе хыпарсӑр ҫухалнӑ, ҫавӑн пекех госпитальсемпе концентраци лагерӗсенче вилнӗ 100 000 ҫын шӑпи пирки ҫырнӑ. Паллах, кӗскен. Чылай салтак пирки вара нимех те ҫук. Халӗ вӑрҫӑ пӗтнӗренпе 75 ҫул ҫитнӗ май Патшалӑх архивӗнче упранакан пин-пин документа уҫӑмлатнипе вӑрҫӑ паттӑрӗсемпе ҫыхӑннӑ сайтсем те паха информаципе пуянланса пыраҫҫӗ. Ҫакна шута илсе Шупашкарти пилӗк шкула ятарласа астӑвӑм кӗнекисене валеҫсе панӑ. Вӗренекенсем вӗсенче ҫырнӑ салтаксемпе ҫыхӑннӑ документсене интернет уҫлӑхӗнче шӗкӗлчеҫҫӗ. Шкул ачисем салтаксем пирки информаци шыранӑ чухне виҫӗ тӗрлӗ сайтра ӗҫленӗ. Вӑл «Мемориал», «Память народа» тата «Подвиг народа». Хыпарсӑр ҫухалнисем пирки пӗлес пулсан уйрӑмах «Мемориал» сайт пулӑшать. Чи кирли салтакӑн ятне-шывне тата вӑл миҫемӗш ҫулта ҫуралнине ҫырмалла. Унтан шырав пускӑчӗ ҫине пусатпӑр. Салтак пирки пӗтӗмпех информаци тухать. Вӑл шутра халиччен халӑха кӑтартма юраман документсем те пур. Ҫапла майпа 20 ҫул каялла астӑвӑм кӗнекине кӑларнӑ чухне никам пӗлме пултарайман пин-пин информаципе халӗ ҫӑмӑллӑнах кирек кам та паллашма пултарать. Халиччен хыпарсӑр ҫухалнисен йышӗнче пулнӑ салтаксем мӗнле вилнине, вӗсене ӑҫта пытарнине те кунтах тупма пулать. Ҫавӑн пекех ҫак сайтсенче ветерансем мӗнле медаль-ордена тивӗҫнине те пӗлме май пур. Пархатарлӑ ӗҫре 37, 40, 54, 59-мӗш шкулсенче тата пиллӗкмӗш гимназире вӗренекенсем тӑрӑшаҫҫӗ. Гимнази ачисем кӑна кӗске вӑхӑтрах вӑрҫӑра пуҫ хунӑ 22 пин ҫын шӑпине тӗпчесе тӑватӑ пине яхӑн салтак пирки ҫӗнӗ информаци тупнӑ. Кашни ача, кашни класра пирӗн 47 класс хутшӑннӑ, пинте виҫҫӗр ҫын ытла ачасем. Вӗсене ашшӗ-амӑшсем те пулӑшнӑ, кураторсем, халӗ пӗринче вӗсене класс руководитель теместпӗр, куратор тепӗр пирӗн гимназинче, вӗсем питӗ вӑйлӑ пулӑшнӑ. Ҫавӑнпа та кашни класс питӗ вӑйлӑ ӗҫлесе ҫакӑн пек салтаксем ҫинчен информаци тупнӑ. Ҫак паха ӗҫе хутшӑнакан шкулсене астӑвӑм кӗнекин икшер томне валеҫсе панӑ. Пӗрремӗш пайри салтаксемпе ҫыхӑннӑ документсене вӗсем ҫулла шыраса пӗтерме палӑртнӑ. Ҫӗнӗ вӗренӳ ҫулӗнче иккӗмӗш кӗнекепе ларӗҫ. Хӑйсем шыраса тупнӑ ҫӗнӗлӗхсене шута илсе астӑвӑм кӗнекисене ҫӗнӗрен пуянлатса кӑларасса шанаҫҫӗ ачасем. Ҫапла майпа сарӑмсӑр вилнӗ паттӑрсемпе хыпарсӑр ҫухалнӑ салтаксен шӑпи нихӑҫан та манӑҫа тухмӗ. Вӑрҫӑра пулнӑ тӑванӗсем пирки хыпар кӗтсе шанӑҫ ҫухатнисемшӗн вара ҫакӑ чӑн-чӑн парне пулма пултарӗ. Чӑваш Ен кӑларӑм валли Алексей Енейкин, Владимир Синдеев.